Donc ce que je veux dire, Maître Berkane, c'est très très intéressant. Par exemple, au niveau. عمارة ترد غالي كان كي تسالي غاكما زرا كان parmi nous. كمل والك كيما. ناك il faut faire former, il faut une jeunesse, il se forme en politique, tout simplement. Il peut être autodidacte, d'accord. Ils intègrent les partis politiques existants, après créer un parti. Il faut pas laisser, il faut pas s'arrêter là. Parce il faut pas laisser le terrain libre, ouais, c'est vrai. Exactement. Donc, il faut avoir un point de vue national, pas régional. Si كان juste ثامورت القبائل. Non, c'est vrai, maintenant il faut avoir tu vois, un point de vue national. Il faut développer, changer quand même les mentalités, c'est important. Ce qui m'a, franchement, par exemple, la visite de Tebboune, c'était le premier pas, hein, qui a commencé à les faire trembler, hein, à Tizi Ouzou, reçu par toutes les Tizi Ouzou, les sportifs, les médecins, il y avait tout. Alors, premier coup. Le deuxième coup, la participation, franchement, qui est formidable. Ils disent ce qu'ils veulent. Qui dit même supposons 5%, c'est extraordinaire. Non, mais surtout dans un climat démocratique, صغراتين سعر الاشقاني des vidéos حقات تبارطاجي après زريط ثيمغارين يسعى كل espoir dans cette Algérie. J'ai des vidéos que j'ai pas partagées, on me les a envoyées, je vais les partager tout à l'heure après le live. C'est magnifique. Magnifique. Ah oui. Oui. C'est la première fois de ma vie que j'ai voté avec. J'avais pas la carte de vote. Hein. Ouais. Voter avec un plaisir incroyable. Bien Et sûr. j'insistais, je demandais notre participation. Il y avait combien de personnes? Il dit, ça va, ça marche bien. Dieu, الله يبارك. Maman. Et en plus, c'était très sympa. C'est ça qui a fait que Dzaïr a compris, en fait, المعاملة مع الهكا. Ils ont compris. C'est là que des nerfs, ils sont perdus. Donc, enfin, moi, le conseil que je donne, il faut dire, ça y est, il faut plus en parler. Ah voilà, ثورة il faut les oublier. خاصك انك يخدم une invitation ديالي غادي يهضر في الشغل كي صوب جديس ولا je transmets pas ton message, c'est fini. Ouais, il faut les ignorer. Ah, il faut les ignorer, de leur fermer les portes. Leur fermer les portes. Le vrai travail, il a été fait. الحمد لله, نبض المرغوب بولون النا. القجونيزم كينسان, il faut vraiment l'envoyer à la poubelle, tout simplement. Exactement. Ah oui, Exactement. ah oui. Et ils l'ont fait tout seul, hein. Vraiment, ils l'ont fait tout seul. Ah, déjà, M. Dylan Sglin, ils ont fini par croire à leurs mensonges. Ah oui, ah oui, exactement. Allah, ils ont fini par croire. اروح عند زران dans cabinet d'avocats دي لندن ذاك قارن ذاين اول indépendance la semaine prochaine. C'est ça le. Bon, je m'arrête là, Tchawel. ثاني كانوا على محمد مزيان aussi ها محمد مزيان يتساوي دا جديد هذه الكايتي قلا محمد مزيان ازول فلاك. زول فلاك عميروش زول فلاوان. Juste pour être bref sur quelques points, voir le taux de participation et le taux d'abstention, c'est une réponse à double sens pour les politiques et pour l'État algérien, que le peuple veille au développement qui manque d'efforts pour l'intérieur du pays, car la majorité n'a pas de connaissances sur la politique extérieure. Donc, aujourd'hui, l'Algérie a vécu une démocratie. Celui qui veut voter, et il est parti voter. Celui qui n'a pas voté, c'est son choix personnel. Donc, imaginez que le taux de participation monte à 70 ou 80. Mon ami Anis Hadjouja زول فلاك كمل والي. C'est un problème. Moi, je vois que le taux de participation, c'est une réussite. Allons au deuxième point. Je voudrais lancer un message pour Farhat Mazda. Hier, à Amirouche, on a parlé du boycott. On a parlé du stade de Tizi Ouzou au nom de Hussein Aït Ahmed. On a parlé des martyrs de 63. On a aussi parlé des statues des martyrs de 63. À Farhat Mazda, tout est un échec pour toi. Le statut des martyrs de 63 a déjà débuté et a commencé. Il est en cours pour la révision des statuts des martyrs de 63. Dans ton allocution, dans la vidéo avec tes chiens, moi je vois que tu as lancé une insulte envers Mohamed El Hajj. Amirouche aussi, tu as dit on devrait arrêter de parler du MAC après ces élections. Oui. Moi, c'est la proposition que je donne. Oui, bien sûr. Parce que si on continue à parler d'eux, c'est comme... on croit à leur existence. C'est comme faire de la propagande à leur place. Exactement. Voilà. Mohamed Amziane. J'ai fini, Ah ouais, t'as fini, d'accord, ok. Nous allons maintenant Lounis après Amara. Lounis, Azuflek. Azuflek Amirouche, Azuflek Kimatlam, Dina, Yoniwen. Voilà, comme tout le monde, là on revient avec une certaine satisfaction d'avoir accompli déjà le devoir citoyen. Et puis une satisfaction aussi des résultats primaires qui démontrent quand même une prise de conscience, notamment de la région nord. Quand on connaît... Samir 215, tu es patienté, mais le guest il est plein. Dès qu'il est libéré, on peut qu'il mais pas de souci. Quand on connaît les antécédents, les manœuvres, les macaques, les manipulations et tout ça, franchement, on peut dire que c'est déjà une réussite. Voilà, donc la flamme citoyenne est rallumée. Voilà, il va falloir travailler sur les d'autres axes d'amélioration pour faire en sorte que les citoyens s'investissent davantage, notamment de la politique locale. On a une vision un peu sur le pouvoir politique centralisé. Maintenant, il va falloir travailler au niveau sur le terrain, parce qu'il y a beaucoup à faire au niveau des collectivités, au niveau associatif. Il faut vraiment impliquer le citoyen sur tous les plans. Sur tous les plans. Et voilà. Donc, pour moi, c'est... Voilà, c'est l'acte guinéen. Donc voilà, j'imagine que ça doit être une déception pour eux. Maintenant, ils peuvent toujours tenter de manigancer contre l'Algérie avec le concours, le Makhzen, l'Émirat et compagnie, les sionistes, mais ils n'arriveront pas. Voilà, donc on peut dire que c'est une déception totale pour eux. Ah, c'est fini. Non, c'est fini depuis longtemps au niveau national, mais c'est au niveau international. La géopolitique à Sagui, ils ont pris un coup fatal. Exactement. Ah oui. Il faut dire, le taux guinéen aurait pu être encore plus important. Mais ils ne sont pas inscrits préalablement sur les listes électorales. Donc du coup, ils sont retrouvés avec une simple inscription au Kidouidouala guinéen, des bureaux de vote, des votants guinéens. Voilà, donc il y a des gens qui se sont pris un petit peu en retard. Qui dit kiff, le choix des Guinéens, ça se discutera par la suite sur les modalités, peut-être à revoir pour inciter davantage les citoyens à voter, à accomplir leur devoir. Voilà, trouver un moyen pour que ce soit vraiment pour qu'il y ait une inscription d'office pour tous les citoyens en âge de voter. Voilà, donc il y a des choses à travailler par la suite. Voilà, donc je salue quand même le combat initial à Amirouche parce que tu t'es investi énormément de la période des Guinéens, des Guinéens, on a l'habitude d'entendre Zahir qui était là, que j'ai entendu, je connais personnellement. Zahir, voilà, il en a fait un combat personnel, d'autant plus que il est concerné de très très près, la pays même de sa chair. Donc voilà, je tiens à saluer le combat Louen. C'est un combat honorable et qui va marquer les esprits autant que citoyens algériens. Voilà. Eh ben, ثانميرتيك تمقرانت الونيس اڨما نوال العمارة. On a mené quand même un combat qui est depuis 2020. Les menaces, les insultes. Mais mon bonheur aujourd'hui, je viens de, bon, surtout, comme par hasard, j'ai fait un nouveau clip, ça fait 5 jours que je me fort et cartonne à l'échelle nationale, presque à l'échelle internationale, sur YouTube, et cartonne, إيضلي أكد وساقي, neuf chaînes algériennes qui sont en train de passer ce clip en boucle, hein. Et ben vraiment, c'est ça la réussite, c'est ça le bonheur. عمر ما ولا غورك. السول في الاول مسي خيرك في الاول مسي خير فلاك الشيخ عميروش. أزول فلاك. الشيخ لونيس بوداود لونيس الميطر بركان سومام كيما ثنا سامي ليون ياكل وذي غدي يسمع سنين كل يوم. الحمد لله سيدي ربي قرناك مرحبا سيدي غير غدي في هذا النار يفيث وين مي كرات ولا وين مي زوارت. Exactement. فرحات ما نزوارتاس. Je sais bien, il va pas reconnaître peut-être, mais التاريخ اس ديفكن ذا شي تسوى الجزائر ذا شي تسوى la Kabylie ذا شو يتسيفت ذا شو يتكذب. قرناك تيفت تقطو كلاش يكذب يقطو يبواس. يكذب فرحات معني إلا وانت يقدر إلا وانت يبلوفي إلا وانت يسكدف. كي c'est une réponse historique. C'est une réponse historique. ماشي pour un frère. Un frère يزمر هاد يغلط يزمر تيداوي دي الصوف ديك ما دايما. C'est pour un traître numéro un que l'Algérie n'a jamais connu et ne connaîtra jamais. Exactement. نتسا عكسين بلا باسي ذي حاركين التاريخ ذي حاركين مقران ذي الدنيا. C'est leur trahison, elle est à l'international. Un Japonais, on a un Chinois, on a un bouddhiste, on a un Français, peu importe. اسم راك يني الخمنا concours كيني نوي ذي حاركين مقران ذي الدنيا كاينين فرحات ماني وسيسي مزونيس وذي توالي الجزائر الدوكل الجزائر ديوث ماشي ذاين ديقر ماشي ذاين يسكديف ماشي ذاين يتكليخ ويذ غرارة يتكليخ ويذ السنانة يتكليخ ويذ ولارة يتكليخ les délinquants يتكليخ ويذ 250 euros que les pays ennemis de l'Algérie نتساكن دي ديما نساي فرقيتنا على حسابيس يخدم تساوي ايمانيس يخدم تساوي يميس يسالي bien à Paris زاينو يزمر راه ينكا زاينو يزمر راه يسكدر القهوينس اللوسين شرافينس يعمر خديم من ديك la réunion le MAK يتكلي خويا نظن يقراس هي وتدرسنا ما في ثمور تقبيلي. سمكتاضي عمارة عمارة والله عرس سمكتاضي قلت تقسيط حق ربي تورا ذاتي دحكوها طريتوها كيف تفكر افسينا قدو الدرضا كاكي يا حكوت شي تتكملها. افسينا قدو الدرضا كاكي سينا كي ناناك يلا يون رخيص مقر ديال العمار رخيص mais il est connu mondialement ديال الرخص يعني ولاش il a battu le record ديال ال monde ديال الرخص. Alors اثين الفا ديالنا رخيصنا جديده ماكي. Alors مسكين نديرو حد يفقني مانيش رخيص صاصا فلاس الغاشي لا لا سي حسرة الزمرداس كتشي فلان والله راه ليك رخيصه كنت بغيض jamais تلحقض la hauteur de فلان. ايا هو يوغال تخدم يوغال يتقلب في رخيصنا مقران على مي تيديو فاتيدي la place de Stalingrad. فاتيدي la place de Stalingrad إني السلام عليكم إني رخيصنا مقران إني السلام ناس نواكش ناس كاين ناس ترايتي سينوض ناس داك الشيء رخيصه مقران يعني ولا شولي كيغلب ندير رخصي tout ça. الناس الناس زعما ذكرت كتشيني دورا الناس ولا ذلك رخيص mais مشطوحني الناس وين رخيص الناس mais غلبك sûr والزمير دارك وتخمض نخدمها هاك ما صنعت من قاشنا كان يسوى وال كل ولي قارص هو يتلحق دارها هذا رخيصنا مشطوح يساك ذاك كاع côté نس تعدى ديال تمغارت 97 ans تلحو مسكين تستعكوستي ساكاكيت كمش كان تخدم pas par pas تعدات. إنا ساوي ناس صافي كشي مقرد كان ديال العمر تغلب يديرو خصني سي هو لا خدمه يرفد ضاريس يوتا مغارثني يوثي تيسافق ساكوا دونتيني يسغلي تا القاعه يغلي فلاس يرزا يساكل les côtes يرا تاكل يدمن يرا تاكل يدمن تمتع داين ادغا يتصلصا رخيصنا مقرانا يتصلصا ينتقى رخيص النية مشطاح النية سي تركش رخيص الزمر تخمم الطاقسيطة مثاكي لا ينتقد رخيصنا مقراني موسي تلصو اي ناس اتينا ذي يما غيا يود. Est-ce que تفهمت لا الناس اتينا ذي يما غيا يود. ايوي كيف الأولي كامل عمارة يخصو ميكرو هناك. Ah, il y a quelque chose là, ça va pas. بيكاتشو واقيلا عميروش. Ah ouais, كلشي يحبس واقيلا. الو. Oui. وحكى ربي ما زمر نحبس ما زمر نحبس ما زمر. غير يغلقوا ميكرو كينك شتي تيغلقاه. يحركينا خلق لي ميكرو كل يوم نتحرر في الموت. هاد السينيالي راه خدم les problèmes mais voilà. tapoter ثايثماثني bloquer ال live d'un coup. لا لا. غير ثمورث الجزائر تيك توك نا فيسبوك نا ainsi de suite. Eh oui exactement اكني جالن. ثمورث الجزائر تسعى l'histoire ينس تسعى تاريخ. سمحي بغانا دالين هذا يتمثل هذا تسمحم parce que ثاني تشور الكاز dès qu'une place se libère نزرواد نسالي pas de souci ان شاء الله وتسيرينا راه كان ويداك normalement نبلوكي ثني الكل وكاد نرقم لك نستخسرني القبايل وتنحوج هذا كاع لقد شحن شي طاح شي طاح النيف نخدم l'enterrement نسن définitif voilà كمل دوالي كاع ما كنا نهدر ويا ضكما اكيد يغالو ولا بري oui في الجزائر لا ثلاثه il y a trois catégories. Il y a ceux qui parlent tamazight neɣ kabyle, ceux qui parlent arabe, yakk d iḥerkiyen am Ferḥat tamazight neɣ kabyle. La majorité écrasante. أنا كان ثمورتنا أنحارب الناس أما كني تكتبني مجوهات سيدها من السنة ما كنتش يكتب فاس فرحات مهني سيدها منيس هو يظني الكل فرحات مهنية. Oui, Dani, il n'y a pas de souci, tu peux patienter avec moi. C'est plein là, أكيد تسالي. Le prochain تسالي ما تسالي تسالي تداني ها. يبغى ديال مانيس يترسو افرنوس يترسو ديال كاسل ماشي ديال حركية. Normalement. افرنوس ترسونت داخل الجزائر ماشي في باري. وين إلا ذا الكازا تروح على الجزائر ديال سافرنوس نغاس نسال سافرنوس. هاس شكرتها في قرويش هذه سافرنوس. وين مسال سافرنوس برا. يتا ديال هذا ولا غيبغى ديوت ولا دا حركي. الفاز مسيو غربي فو باسيونتي ها ما اليوم كان كوني تسالي. عمارة غنفكا ولي ويا ضاك ما كيديو غالو ولا بري pas de souci ما. Beaucoup de personnes qui sont en attente actuellement. Noral Lyon, Azul après Samir. Azul Armand. Azul. Écoute-moi, bon déjà je t'appelle pour te passer juste un bonjour, il faut que je t'envoie une vidéo. Comme tu vas faire le janaza de Farhat, il faut que je t'envoie une vidéo. Bah, avec plaisir. Ah, je vais t'envoyer une vidéo, tu vas rigoler 3 jours et demi. Magnifique. Écoute, je vais te raconter, alors là, de manifester Zama contre le vote. Ouais. Il est où bonsoir tout le monde. Il tue le vote, il reste Macron démission. Bravo à Samir Agma, bravo, bravo, tu as voté. Je vais te l'envoyer, comme ça tu la publies. اه والله رضيتي ت publier يتشوف بلي روح. Il a changé d'avis au cours de route. اتفضل ils étaient trois تفضل la police اش قال ils étaient trois اش قالوا غير ثروفرين وين الناس اش قال Macron démission, il faut que le roi il parte, la dictature. اه حالي. Non, laisse tomber. Donc, bon, je vais laisser ma place à quelqu'un d'autre, je t'envoie la vidéo. D'accord, هيا vas-y. Voilà. اولا سمير ثورة عندك سمير لا يروح الي لا سمير اولا وركيكما الدا ميكرونيك يا سمير. يواكل دو ميكرو وقيلا نامك. سمير الدا ميكرونيك يا كما فوالا. أزو فلاك. راك نسلاه. يسلمك أزو فلاك نشوف يسيك. أخيرا نفوطا نخدم أسير منها. Ah bah magnifique. نفوطا نخدم ولا شي. Ah bah c'est formidable ذاين يصفراحن. يعني انت قاعد واقعي ويا غير جاكي تشمع juste على التليفونات. مازال الماذا زكا في 12. Oui. Ah bah très bien, très bien. وين عندنا c'est ça la démocratie وين عندنا c'est on va le féliciter. Voilà نكوني le plus important. Exactement, oui. Ah oui. ولا حبيبه جديد وما هذا واقدم 16 سنيك. ايوا إذا راه يخدم ماشي يخدم راه. Bien sûr parce que يسنيت exactement. صباح كي ساويني داير vote ماركا غير comme d'habitude خدمة ديال bureau de vote ومن بعد ي inscrire غير وشوي دينا صباح كي ساوي. اه بس. فوطا normal خدمة ديال bureau de vote. Ah bah très bien. Yassine Poutine aussi. Ah oui, c'est donc les cartes de vote. Formidable. Ah bah c'est... Excusez-moi, je vous interromps, c'est juste pour vous annoncer qu'il y a la diplomatie extérieure qui commence à bouger. En fait, voilà, l'Algérie vient d'être félicitée par la Grande-Bretagne pour la réussite des élections passées sans aucun incident et dans la démocratie la plus totale. Une très bonne claque. Ah oui, eh oui, eh oui. La civilisation, on va battre le record dans le monde. À quoi là les vidéos des participants, vraiment, ça fait vraiment plaisir. أنا غالر مثلا ياسين بوتين، ياسين بوتين زفلاك. Après monsieur Gharbi, c'est ça واقيلا. ياسين زفلاك. كوانسيكو ميكرو ياسين. أزول فلاك. هو خاطي. نعم. أزول فلاك، ça va ميروش. والله ça va سول فلاك، ياك شي نشاط ديني ضاف تيزي وزو. الله الحمد لله، صب على les collègues كيما في قبل قاسمو في الشارع. وفي هكذا تاموش نيوك la mairie راه نسيتي تكرر كلي نخدم دينا ونا فوطي وفي غير مغاران وفي les jeunes الحمد لله فوطينا وكل غاشي. نولي تسخم وثاسيون طعام سوكسوم. راح تصايح فيفي والحمد لله. لا تبرد ضولي كطاسي ترقموط. ها والله العافية. هلا والله عرفت plaisir الفوطا تشان السوا نطص فلا كايكي اش ودينا يحمث à part toujours دوينا بولسكا c'est la guerre عندي deux femmes makistes خاصها لك بتوتو. Ah voilà, نكوني on a pris la نكوني داكي on a pris la décision. ها ياسين. Oui. ايوا روح اسمع يا امير. في الوحدة مساوي. صح رضا ميرو شوف هاك كاين شحال هادي قاني pas un président déjà مش نقرف كثير البيرو فرحات مهني قاني. خمس كان لي جميل كردي فيسبوك مثلا الصوتي يا السينيال كمل اول كيسي. كيفاش تقارض monsieur le président انت n'est pas président. Voilà كيما انت كاع قانون غاشي خاطئ والسينيال ماشي لهنا ربي يظل يشقعيت الماراطون يشقعيت نابيين سي فرنسا la Suisse روحني بويزن ديوت تاع l'anglais اش نبقى كل ويد القبايل كل ويد avant Adam vous n'existez avant Jésus-Christ وروح بها عندنا موت تكليخ صافي ديني كاودينا la vérité كينيا اين خدمة يومين قاعد ندروس اقسم بالله partir parce que une fois تفات les résultats اثن بيبلياكي كونتاكينو برينسيبالاكي او حالي كونتي نظن الكلي الخدمة هذيك شنو يخدم راهم كاع اللي تخسي parce que ويكي هاكي ثورة كوما نستحين كوما ندوال المشاريع ويكو سعنا ري مولان وسعنا راه la race وسعنا راه النيف وسعنا راه والو العيب هذا لا يتبع فرحات partir parce que ذا ساون زاش هذا وندي يعني كيني نكي je ne représente pas le gouvernement je travaille pas gouvernement ما على باليش بال gouvernement mais راني مع ال gouvernement الساكين اسكان وسلا سكا نكي je représente اسميو ياسين كيلون انا ري la photo ينو ري la photo ينو سمي ساعة 25 سمي لا بابيش راقني ذا مراه فهمنا ماش alors واش هذا وندير اقسم بالله العظيم اقسم بالله اقسم بالله مزمر مين كيني اثن فكاو تموت complet ماشي la Kabylie à partir parce que ثمديت اتولي من عقلي غام كتفتح هذو غنراو نون في مثيل ولي ما ولا نون كيما استعرف حتى واحد ترى ما الا الدولة تشدها وراك فينا فاش هذا les makistes ترى حاجة نظام mais كيني والله ما تجيكم tranquille les makistes à partir parce que ارثيما ونبيا بيك كاع ذاونا خنوي ماشي ذات مثلنا كل واحد تحويس ما تزنزم ثمورت كل واحد تحويس من الكيرة تحويس ميذا من alors هي كيني je suis prêt كيني اذا منيو اذا مني مشوهد ماشي اذا مني يحركي اولي وارثك اسمح لي. ثانميرتيك يا ياسين merci beaucoup ثانميرتيك. مسيو غربي اول غور كيما اجو فلاك. هاي غلقاكم ميكرو واقيلا. سي كان ما تيدل دي دور كيما جاي السيداكي وقاد يلدي وزرع على شغر تابوتي يتمثل. Apparemment, je sais pas, j'ai. Ah, c'est bon. C'est bon. عبد الخير فلاوني كان العسلامة منوين. أزف لك. Tout d'abord, bon, je vais me présenter, Nourdine Belkis, hein. Bon, alors, tout d'abord, je remercie beaucoup monsieur Amirouche. كيحفظ ربي وكيستر ربي. تنميرتي كيما. وكيعاد ربي القدر وكيحافظ ربي العالمين. تنميرتي. وكاد ربي بيه العسلامة. يبغى نبقى في الله. Eh ben merci beaucoup. إنك وعربا الريح ما يقيسكش. صحيتك مثلا ميرتم قرات. Deuxième point, l'Algérie a connu trois indépendances. Tamzouaz en 1962. La deuxième en 2019 avec le Hirak. La troisième, c'est le 7 octobre, 7 septembre 2027. Tamzouaz né en France. La deuxième année, je fais la Sabah. La troisième, je ferai la Laouen. Exact. Maintenant, je vais passer au deuxième point. Farhat Mehenni, il a été un dictateur. Pourquoi? Il était contre les élections nigériennes du 7 septembre, il est anti-démocratique. Depuis 5 ans, 8 ans, 10 ans, il s'est élu lui-même, il s'est imposé lui-même, يقطع السنين الميليتون سنة الهضر هذا حرجي. وشو؟ Qu'est-ce qu'il a fait? Il a fait un pacte avec les juifs, les sionistes, les marocains, les émirats. Ça veut dire quoi? كاين الرايب على كل حال. وستاكيغارا les éléments du MAK. كراي وهذا قراني العمر ان شاء الله عندي ربي ان شاء الله تحوالن ان شاء الله تقنعوا بريد يبوسو باسكو لي زيليمون دو ماك تبغي تنوض تبغي ترى قبيل ساعة نفتح النهار ما ساعة تيروكزا اشو كان il les a menacés parce qu'on appelle comme un boulot de secte. حتى واحد كيبينس c'est pas vrai. Les éléments ينس واحد الشيء غير تحبين الذل ميرو فانا راه كان ماشي. Donc كاين الراي tous les militants sincères, naïfs et conscients, réels et innocents, ان شاء الله تقنعوا بريد. Je vais passer au quatrième point. Un mec a demandé l'indépendance de la Kabylie, la par hypocrisie. Est-ce que Kabylie, l'Australie, le Canada, l'Américain, le Japon, la Corée, la France, l'Allemagne, أتقنع l'Algérie؟ أتقنع الجزائر؟ أشو اللي عجبك ولكن؟ آخر كان يحبس. C'est faux. Je suis désolé. Monsieur Macron, il a interdit hein, de demander le droit l'Écosse مناض dans Florence فرنسا واحد les Bretons. La politique française, le pouvoir français a interdit d'officialiser les langues bretonnes et les langues perses. Les Corses. Les Corses. Ou d'un côté, ils encouragent pour la Kabylie. Je suis vraiment désolé. Non, France n'a jamais soutenu ce mouvement. Hein. يعني... En parenthèse, hein. En parenthèse. Ah ouais, ouais. ترى الناظر terminer على كل حال جاولي ويكتين ان شاء الله الناظر pour ce qui est des élections. Depuis l'indépendance de l'Algérie, aucun président de la République a eu un programme politique. Personne. يبان بالله الميداين شد لي غنميد بوتفليقه ايوا شو parce que la rente pétrolière الشام دي دريمان ومع فرنسا تاع سنه خدمان كل قرا قرنا تشكات ينم Monsieur Tebboune, je vais faire une correction pour العباد اللي تحسسن هل ما هي des millions اللي تحسسن اميروش بارك الله فيك النهايه. Monsieur Tebboune, justement, c'est le seul homme politique algérien, le président, parce que مازال différent. Je vais respecter le vote. C'est le seul homme politique en Algérie qui a un programme. Exact, oui. Économique. Surtout économique. C'est l'ennemi numéro un de l'Europe. الموقع كان سمح يجزم هو الموقع les statistiques. Il a fait vraiment, le monde entier parle de lui. Il a fait vraiment un miracle. Juste 2024, on est au prix de 300 milliards de dollars. Je vais vous surprendre. D'économie. Bon, je vais vous surprendre. Tous les présidents du monde, civilisés, hein, ouais. Ils ont tous droit à deux mandats. George Bush, Bill Clinton, Obama, Sarkozy, tout le monde a droit à deux mandats. Pourquoi? Parce que dans les pays qui se respectent, un président ne peut rien faire dans le premier mandat. Le premier mandat, c'est quoi? C'est technocratique, c'est technique, c'est planification. Ouais. À partir du deuxième mandat, qu'est-ce qui va se passer? Les projets sont bas. Voilà. 2 ans et demi en réalité. La première année 2019, les deux prochaines années, il a coronavirus. عامين ونص. Il a gouverné uniquement 2 ans. C'est pour ça que les gens ne comprennent pas. Donc là, إن شاء الله يفطر بولا كيفني. Avec tous les respects. Mais il faut, Inch'Allah, vous allez voir les miracles. La politique de la Turquie. Ah, Erdogan, exactement. C'est le seul pays musulman au monde, hein, qui développe même pas les pays du Golfe. Les pays du Golfe. civilisés مليحة ميروش. Oui. لا معنى عاود الامريكان واحد يجي في واحد فرنسا واحد les Anglais. Mais la Turquie, personne l'a aidé. Ouais. Comme l'Algérie, personne qui nous a aidés, mais pendant la période de terrorisme, au contraire, ils nous ont créé des ennemis à l'intérieur. Eh oui.